Pedang di baliak batu. Apa artinya tu ya? I love you. Yang tahu yang ndak? Sana nu grogi-grogi samo yang. Iya tu ya. Mungkin dek talampau na sayang Ino ka yang tu dek grogi no. Nah, cek yang. Wah, sekarang yang. Jan dipacik yang. Itu tambah yang pacik, tambah timbul raso sayang nu ka yang. Apo ya? Lo tahu yang bedanya yang sama bulan? Apo beda ya? Kalau bulan di langik, kalau yang di bumi. Tapi nu sayang. Deh, tambah cinta nu ka yang tahu dek yang ndak. Cinta nu sagadang dunia ko dak tabateh samo sayang. Tu ka pai ka ma lah ya? Entahlah. Siko lah duduak dak. Siko sajuak, angin sepoi-sepoi tu. Dak lo mambayia. Woi, Pina. Apo dek kau, Lera? Iko pacaran nah? Iyo. Di, boleh nah. Hitam lo lah, di. Rambut kariting lo lah, di. Baa lah, Ra. Itu pacaran kan cinta kan, yo? Boleh ado pitih? Boleh ado pitih, ha? Boleh ado pitih? Indak. Ye, lah buruak dak bapitih. Tingga nyo lai. Alah buruak, dak lo bapitih. Urang dak jaman kini lo. Ngapo amu ko jo inyo lai, buruak tingga nyo lai. Dio cinta ka nyo, Ra. Cinta, cinta dek kau, cinta tabayak tu nyo di. Urang kini mah pitih dicari cowok di, ko dak. Cinta-cinta cek kau, tingga nyo lai. Tu bak boleh, Ra. Tunggu santa, ado urang nelpon. Tunggu santa deh. Halo! Apo? Hah? Si Hen? Sen mano? Oh. Mintak utang, eh? Eh, utang. Indak pitih ndak ado kini tu, ah. Yo, tunggu, tunggu, tunggu situ santa deh. Ayo, yo. Aden ka situ. Alah. Alah. Kawan nu nelpon ah, yang ah. Tu, nyo pai tampek nyo lu deh. Deh, baru ka sobok lu nyo. Iyo tu, baa leh, bisuak kito basobok leh deh. Yo. Yo, dadah sayang. Dadah. Wah, danga dek Pina, kawan se minta utang ka inyo, ambo Pina samo inyo lai deh. Alah miskin, dak bapitih, itam, kaliang, buruak lo lai deh, ambo samo inyo deh. Tingga nyo lai, dak guno samo inyo doh. Yo, aden cinta jo ka nyo, nyo. Yo, tapi den nak lanjo lo. Yo, tu mangko, cari pacar tu nan bapitih. Ko dak ambo jo paja tu deh. Iyo, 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 iyo. Abang, sini lah dulu. Iya, dek abang. Kenapa manggil abang? Abang ganteng kan? Ya. Ndak tahu, kito paling ganteng siko yang mana. Abang ganteng kan? Ganteng ke hitam tu dak? Nggak usah bisik-bisikan nama abang, abang tahu abang ganteng ah. Tanya abang, abang ni ah. Ganteng aku kan ah. Ya. Dari dulu aku ganteng nak. Ya. Ah, tahu lah sama abang ni ah. Tahu. Iya. Iya, aku ganteng dari dulu lah. Ah, ganteng kok. Ganteng aku lah. Ah, iya, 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 iya. Ganteng kok. Indak abang yang iko doh, abang yang baju itam tu cek kami. Ha, iko buruak nyo di. Indak awak lah. Indak, buruak nyo, tu yang ganteng itam. Oh, ganteng dulu. Ganteng ah. Mano gagah tu ni? Ni gagah yang baju hijau, eh, itam, eh. Gagah. Buruak nyo. Sedih. Eh, adek, diam. Pacak awak jangan nampak awak. Sia awak yang tu? Tanyolah surang dah. Aden. Kamu yang minta kenalan, capek, capek. Awak. Hilang. Dah, kok. Eh, Dek, siapa namanya, Dek? Bastian. Adek? Awak Ara. Cantik. Ara? Cantik. Oh, iya, cantik awak. Awak. Eh? Kok sama? Gatel ya? Wih. Wah. Samo baju ah. Iyo, iko ditakdirkan bersama gitu, kalau lah. Maleh. Dah, kamu buruak. Samo. Aku jadi yang majikan tu, ya. Ganteng, kamu buruak, ya. Bang. Dah, aku dah. Lebih gagah daripado ang. Enggak ah, kamu buruak. Aku, keburukan aku lebih gagah daripado ang. Dah, biarlah kapel, ang buruak, ya. Di ma bali? Harga pas kan? Dah, serba 35 kok. Nah, aku tahu. Tapi kita sati tapi. Dah, dah bisa. Samo inyo lah, lai, alah ganteng. Aku kurang lai, tingga lah paja yang buruak tadi. Paja dak bapiti tadi. Uju paja yang ganteng lah, lai, tingga lah yang buruak di, lai. Iyo lo, dak. Iyo, ancu iyo, lai. Pepe lah jo kawan aku, kawan aku jomblo mah. Mbok lah nyo lagi, do nyo jomblo nye. Hah? Yo tu. Tu sabana. Eh, kalau iyo, awak. Apa itu lah, awak. Oh. Indak ah. Adek, namo adek siapa tadi? Pina. Pina. Kalau iyo, namo Pina, pai main samo awak, ado baa kan? Awak, pai lah, main lah. Pepe lah, nah, pepe lah samo abang ganteng tu tadi, no. Pepe lah abang lagi, abang. Eh, kok model tu kecek Ara mah. Dak baa lah, Pina, pai se kito, Pina, sudah sakali. Lah. Di ngapo kamu deke-deke, ah? Kayak tadi. Dah. Ganteng. Leh. Dah, kamu buruak, ya. Itu pacar inyo mah. Den yo dak tarimo kawan den dibalian lo. Den kadun ka inyo muanyo. Gina! Assalamualaikum! Gina! Gina! Apo, apo, Man? Ado yang kawan kecek ka Gina? Apo, deh? Apo, cubo duduak, duduak, duduak lo. Apo, deh? Iko gawat mah, Gino. Apo, deh? Amun nampak sapo pacar Gino baonda-onda, raun-raun samo cowok lain, nampak dek Amun tadi. Dak mungkin doh, dak mungkin doh. Inyo cinta ka Gino tarinyo. Dak mungkin nyo doh. Deh, dak mungkin Amun salah caliak doh. Tahu dak Amun inyo pacar Gino. Inyo pai raun-raun baduo samo cowok lain, Gino. Dak mungkin doh. Jan Momon buruak-buruak an nyo lai. Amon dak suko dari nyo dari awal dak, samo inyo dak suko Amon tu dak. Ha, itu Amon buruak-buruak an nyo, yakin Gino tu mah. Dak ado Amon buruak-buruak an inyo dak Gino, picayolah samo Amon. Iyo pai baduo nyo samo cowok lain. Kalau dak picayo Gino, mau kito turuik nyo ka situ. Dak picayo Gino tu. Kalau dak suko Amon samo nyo, jan model tu, jan diburuak-buruakan urang, dak buliah doh. Ayo, mulai kini jan bakawan jo kito lai. Dak ado Amon buruak-buruakan doh Gino. Kalau picayo, capeklah kito turuik inyo. Picayolah ka Amon Gino, dak ado Amon ngicuah doh. Yo, mulai kini dak usah kito bakawan, dak usah. Jan dituruik-turuik jo Gino ka rumah lai, dak usah. Lah, dak usah kito bakawan. Jan diburuak-buruakan pacar den tau lai jaleh. Dak ado Amon mangicuah ka Gino doh, cubolah Gino ndak picayo samo Amon, dari ketek kito lah bakawan lai. Gara-gara surang cewek nyo Gino ndak picayo samo Amon lai doh. Yo, dak usah lah kito bakawan, dak usah lah. Aden pacar den, jan pernah diburuakan lah muko den. Dak usah lah kito bakawan. Kalau dak picayo Gino, capeklah kito turuik nyo ka sitan, kito buktian. Iyo, nyo samo cowok lain di situ gitu. Capek kito turuiknyo. Aku tak habis pikir, salahku itu apa? Tanpa sebab kau tinggalkan diriku begitu saja. Tak pernah ku menduga. Jadi, ko nan balakuan ka Gino yo, Pina yo. Mereko Pina salamo ko. Mereko Gino mamparjuangkan Pina. Siapo paja ko? Hah? Siapo nyo? Siapo tu, nah? Itu mantan Pina. Iyo bana. Iyo, alah lamo Pina tu. Oh, jadi mamiliah inyo dari den kini yo. Dari Gino, labiah mamiliah paja yang ganteng ko, yang putiah ko. Tega Pina yo, tega ka Gino, tega yo. Tega ka Gino. Jadi dek Gino lah, ambo sampaian dek Gino, Gino dak picayo. Jadi kini kan, apo buktinyo? Apo nan Gino berangan? Oh, Pina milih inyo daripado Gino. Gino tu dak bapitih. Buruak. Pitih Pina se Ani taruih. Mano amuah Pina? Lah, kok ngamok? Ayolah, sampai siko lah kito. Sampai siko se lah kito. Iyolah. Alah tabukti den labiah ganteng daripado ang. Iyolah. Sampai siko lah kito. Bahagia walau hatiku terluka. Alah, Mak Gino, ndak usah pikirin inyo lai. Jan lari dari kenyataan. Yang semangat, fighting, harus kuat jalani sadonyo. Aman salalu ado untuak Gino, lupolah inyo lai. Iyolah, kok kecek Amun. Baliak lah kito. Pulang, pulang kito lah. Dia bisa membuatmu bahagia, walau hatiku terluka. Aku Tidak usah lagi sama kawan, tak usah lah. Aden pacar ni kan pernah dibuat lah. Mencoba untuk Tak usah lagi.